Mis teeb ühest pildireast ekraanil dokumentaalfilmi? See ei olegi nii lihtne küsimus, kui esmapilgul tundub. Me oleme harjunud pidama igasugust liikuvat pilti, milles kujutatakse reaalset maailma ja päriselt eksisteerivaid inimesi dokumentaalfilmiks. Aastate jooksul on arusaam sellest, mis on dokumentaalfilm muutunud vastavalt sellele, kuidas on arenenud filmikunst ja maailm meie ümber. Vaieldud on küll selle üle, kes on vaataja suhtes ausam, kui selle üle, missugune peaks olema autori positsioon, kuni isegi selleni, kas autoril üldse on õigust oma seisukohta avaldada. Esimesena sõnastas dokumentaalfilmi definitsiooni 1926. aastal John Grierson. Dokumentaalfilm on tegelikkuse loominguline interpretatsioon. Selles sõnastuses tunnustatakse autori õigust interpreteerida sündmusi ja tegelasi. Järelikult selleks, et kvalifitseeruda dokumentaalfilmiks, on vajalik autori mõtte olemasolu. Just režissör jutustab kinematograafiliste vahenditega oma loo. Ja pole olemas igavaid lugusid, on olemas igavad loo jutustajad või režissörid, kes ei kasuta piisavalt filmikeele võimalusi. Hea dokumentaalfilmi sisu ei saa tavaliselt vaatajale lühidalt ja kõike hõlmavalt ära seletada. Võib küll öelda, et see film on elust või armastusest või vihkamisest, aga kuidas täpselt, seda peab vaataja ise läbi elama ja tunnetama. Kui kõik viimase pulgani ära seletada, siis on tulemuseks telesaade.